Koloaʻia, ʻa e fāmili Cross, ʻa e siasi, ʻa e fāmili, ʻa e Masia, ʻa e tuʻungi, 501 hiva, 501, ʻo meʻa ke tau hiva. 501, ʻe hoku kaungāʻapi, kau pilikimi ongosia ʻi he tokoni. Fakangalongalo siʻi ʻa e kovi ʻo e moʻui, ʻo hanga ki he langi. ʻE hoku kaungāʻapi, kau pilikimi ongosia ʻi he Thank you. tui mo e faʻa kātaki. ʻIo. Mahafu ia. Kau fua kolosi pē ki ai. ʻIo. Kau fua pau. Ko ia au, ʻai ia. Ko e tui te tau lava ai, ʻa e koi mo e fakakaki ko e mahafu ia. Kau fua kolosi pē ki ai, Folofola ʻe lau mai, ʻa e kelesi ʻo e pongipongi. ʻOku pehē mei he tohi Palōvepi, vahe 31, veesi 10 ki hono 31. Ko e uaifi fifita ko hai te ne maʻu? Ko hono mahuʻinga ʻoku hulu ʻi he maka kula koloa. ʻOku falala kiate ia ʻa e loto ʻo hono husepāniti, ka ʻi he tau faʻao ke maʻu koloa, ʻe ʻikai te ne masiva. ʻE lelei te ne fai ʻa e ʻikai ko e kovi ʻi he ngaahi ʻaho kotoa ʻo ʻene moʻui. ʻOku ne kumi fulufuluʻi sipi mo e falakesi. ʻOku ne ngaohi ia ʻaki ha nima fiengāue. Ko e vaka fakatautofu pē ia, ʻoku ne ʻomi ʻene meʻakai mei he mamaʻo. ʻOku ne tuʻu hake foki kei poʻuli, ʻo tofa meʻakai ki hono fāmili, mo e ʻinasi ki heʻene kau fefine. ʻOku ne fakakaukau ki ha konga vao ʻo fakatau ia. Ko e paʻanga ʻoku tuʻu mai ʻi he ngāue ʻa hono nima, ʻe tō ʻaki ha ngoue vaine. Ko hono nofo vala ko e fai mālohi, ʻoku ne fakafefeka hono nima. ʻOku ne sivi ka kuo fua lelei ʻene fakatau. Talu ai ʻoku ʻikai mate ʻene maama ʻi he pō. Ala ʻe hono nima koe ki he tuʻunga amo. Puke ʻe hono louhi koe ʻa e mīsini filofilo. Ko e louhi ai pē ko ia ʻoku ne hūfaki atu ki he māʻulalo. Ko e nima ai pē ko ia ʻoku ne ala ʻaki ki he masiva. ʻIkai te ne manavahē ki he sinou, telia hono fāmili. ʻE kofu hono fāmili kotoa ʻaki ʻa e meʻa kulokula. ʻOku ne ngaohi meʻa fakamolū maʻana ʻa e tupenu hina, mo e kula poupouʻi mo ʻana kofu. Ko e tangata ʻiloa hono husepāniti ʻi he matanikolo, ʻi heʻene nofo mo e mātuʻa ʻo e fonua. ʻOku ne ngaohi tupenu sote ʻo fakatau. ʻOku ne ʻatu noʻo ki he kau Filisia. Ko hono vala tākai ko e moumoua, ko e tuʻunga māʻolunga. Pea ʻoku ne kata ki he ʻaho ʻamui. Ko e toʻo hono ngutu ko e potopoto. Pea naʻe nofo ʻa e lao ʻofa ʻi hono funga ʻelo. Ne lava e ngaahi ʻalunga ʻo hono fāmili, ʻoku ʻikai te ne kai ʻa e meʻakai ʻa e fakapikopiko. Tuʻu hake ʻa e fānau ʻoku nau talamonū ki ai. Ko hono husepāniti foki ʻoku ne fakamālō kiate ia ʻo pehē, ʻOku tokolahi ʻa e ngaahi ʻofefine kuo faifita, ka ko koe kuo ke hulu ʻiate kinautolu kotoa. Ko e matamatalelei ko e meʻa ʻikai ala falala ki ai, ka ko e hoihoifua ko e meʻa hāmolofia. Ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko eni ia ʻe fakamālōʻia. Tuku hake hono ʻinasi ki he fua ʻo hono nima, ke ne maʻu fakamālō ʻi he ngaahi matanikolo, ʻi he ngaahi meʻa kuo ne fai. ʻĒmeni. Fakatapu pē ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki hono tō tapu. ʻAsi. ʻOku ne fakatahatahaʻi mai kitautolu ki he feituʻu lahi ko eni, Tavakalafusi. Pelesitā kae ʻumaʻā e faifekau, ʻumaʻā e sētuata kae pehē ki he siasi, kae ʻumaʻā e fāmili. ʻOatu pē muʻa e faingamālie ko eni ke fai pē ha manatu ki he faʻahifita ko eni. ʻI he vahaʻa taimi kuo te hiki mai ai ʻo kaungāngāue fakataha mo ia. Naʻe ʻikai ke malava au ke makupusi ʻa e ngaahi nāunau ʻo e faʻahifita ko eni. ʻOmai ko e ʻa e talanoa ʻa e folofola. ʻOku ne kātoi, ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi mai ʻa e nāunau ʻo e faʻahifita ko eni. ʻO tau fakakoloa ia. Ko ia pē ʻoku tau aʻu ki ai. Ko ia ʻoku tau fakalotolahi. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku ngalongofua ʻa e nāunau ʻi he faʻahifita ko eni. ʻI he fānau, ʻi he fāmili, pea pehē foki ki he siasi. Neongo naʻe ʻikai ke toe fakatoutou tuʻunga ʻa Saione, makatuʻunga he fokoutua. Ka naʻe ʻi ai pē ʻa e taimi pau naʻa ne fakapapau ke ne Saione ai. Hangē ko e ngaahi taimi ʻo e taliu ʻo e kuata Sepitema. Naʻa ne feinga mai pē ke fakakakato hono fatongia. ʻOku manatu lelei ʻa e tokolahi ʻi he tō fatongia ʻa e faʻē ko eni. Talanoa he toʻutangata ʻo ʻene fānau. Naʻa nau lau pē ʻa e haisia mo ʻenau faʻē. Mātuʻu mai pē he tutuʻu ʻa e ako. Pea hangē hona ʻapi, ʻapi sōtia. ʻA e lata mai ki ai e fānau. Ka naʻe ʻikai ongosia e faʻē ko eni he tokanga ʻi kina, he fai meʻatokoni, he fō e vao, mo ha ngaahi fatongia kehekehe. ʻE fai e faʻahifita ko eni. Talu mei he ʻaho naʻe hoko ai ʻa e ui ʻa e ʻOtua. Naʻa mo e fanongo he talanoa ko eni. ʻA e ʻahia mai he toʻutupu ʻa e ngaahi fatongia ko e faʻē ko eni. Fakamoʻoni mai ki ai ʻa ʻene fānau. Pea hangē ʻoku moʻoni e talanoa ʻa e Saame. ʻA hono ʻulungaanga. Naʻe alaisia, naʻe alaikolonga. Naʻe fakatoʻomataʻu ʻa e fua fatongia kotoa pē. Kae meʻapango ko e hoko ai ki he faingataʻa, ko e ʻOtua mo e sino. Pea hangē ai kuo ʻikai ke toe fakakakato. Ka naʻa ne fakakakato mai pē hono ngafa ʻi he siasi, neongo naʻe ʻikai ke toutou tuʻa. Naʻa ne hangē ha vaine faifua ʻi hono loto fale. Holoi tounga, ka talitali kakai, ʻoku kehe atu. Hā e meʻa ne maʻu ʻo mai maʻu ʻi hono kaungāʻapi. Kapau naʻa nau fiemaʻu ʻa e tokoni. Naʻe fie lava hangē ʻa ʻene fānau ha huli ʻōlive takatakai he tēpile. Falala ki ai fale ʻa pē ka pae kāinga tokoni. Fili ʻa Sakolo. Falala ki ai konifelenisi, ʻi Palesiteni ka ʻomai kau tapu. ʻO maʻu mei ai ʻa e faifekau. Falala ki ai ʻa e puleako ʻa e Kolisi Sēkosi ʻa Toutai. ʻO ia pē tā ke hoko e kaungāngāue. Ka ʻomai e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku ou tui ko e fakakoloa ai. Ke tau nofo ke fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻulungaanga ʻo e faʻahifita ko eni. ʻOku ou fakamoʻoni atu ke ʻikai ke tau lava ʻo makupusi. He naʻe ala lauiʻi koe ki hē, ala nima koe ki hē, naʻe ʻikai fanongo hono nima. ʻEne fua fatongia. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Foki mai ko Pululu, ko Simi Kolo. Ko ia te fatongia. ʻA e siasi ʻe te ʻo te fai, ʻo si, ʻo mate i fai. ʻO matala noa ai mo haisi. ʻi Sīsū Kalaisi ʻi heʻene moʻui. Ko ia hono ʻamanakiʻanga, ko ia fai ʻa ʻene fotu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki ai. Fakafetaʻi lahi ki ai. Hoko mai e faʻē ko ē, tau maʻu akonekina mei ai. Tau ʻi he moutolu, fuoloa taʻu mou feʻao mo e faʻē ko eni. Foki ʻetau manatu ki heʻene tō fatongia. ʻA e polepole ai ki he munisipaliti, naʻe laukau ʻaki ʻene fānau. Neongo e masiva mo e fusipopo, ka ko ʻene mataʻikoloa, fakakakato ai e fatongia ʻa e liliu ʻo hono fatongia ʻi hono ʻOtua. Pongipongi, tau fakatahataha mai ki heni, meʻa maʻamaʻa ʻe ʻAlo Langi, ʻa e Mama Grace, ʻa e Poe, ʻa e Poe Talēkita, ʻa e Poe Fāmili. ʻOku ou lau tāpuaki. ʻOfa ai atu ki he ʻofisa kolo. ʻOfa atu ki he faifekau. ʻOfa atu ki he ʻulutefua. Ui ko e fakakoloa kuo fai ka mei lotu Tuʻi. ʻA mai nei ki he ngaahi kulungāanga kotoa pē. Ko e faʻē naʻe ʻikai ke fanongo ai. Neongo naʻe ʻikai ke fakamanatu ke lea, ka naʻe lea ʻa ʻene ngāue. Ko tau ako kotoa pē mei ai. Tō nounou te ke tau falau. Tau fakafetaʻi naʻe fakakoloa ʻe he ʻOtua ʻaki ha ivi mo ha mālohi. Ui ko ʻene fuakava. Hiki ʻa hono ʻOtua ki he langilangi. Tau fatongia ka meʻa ka mau fale. Ka mai ka mai ki hono fatongia. Ka hono kiʻi fāmili. Ko tau pē ke hoko ʻa e ʻulungaanga ʻo e faʻē fita ko eni. ʻOku talanoa ki ai ʻa e folofola ʻo e pongipongi. Meʻa ka kuo faʻu liliki mai ʻa e nāunau naʻe fononga ai ʻa e faʻē. Pau kuo fakamoʻoni ʻe moutolu fuoloa ange ʻe fēfē ai au nautolu. Lele mai. Vaʻa taimi naʻa mau fononga ai. Taimi naʻe taimi naʻe siʻi tokoni mai ai e kau mei muʻa hake. Poupou ki he ngāue ʻoku fakafetaʻi ko e talamonū atu e fononga ʻoku tau fai. ʻE tau tatau, ʻe tau fakamāvae, ʻe tau fai ko e. Moʻoni pē lea, ʻo pake fā, ʻo pala. Neongo ʻoku tō ʻetau konga koula ʻi muʻa. Neongo ʻoku puni ʻa e vāsi koula naʻe teuteu ia ʻo tau mai lotu fale. Ka ko e hala fononga pē. Ka te fakamoʻoni ʻikai ha fale ʻe taʻekoloa. Fakafetaʻi, ʻe fau, ʻe tofu, ʻe fale, langa ʻe ʻOtua. Tolonga ai ʻa e tangata. ʻĒmeni. Hiva, 361 ʻi 361. ʻE, ke tau ʻapasia muʻa, ʻa e tau tapu eni. ʻI heni, ʻa e ʻOtua, yes. ʻOku tautau ki ai ʻa langi, ʻoku ne poupou ki māmani. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua māʻoniʻoni ʻa e fā. ʻO hai ʻe ala tāpafua hono huafa toputapu. ʻE tali ʻemau feilaulau, neongo ʻemau taʻetaau. ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻOku kei tuʻu pē e tuʻunga, ʻoku kei maʻu pē e palōmesi. Ka lotu pē ʻo ʻilo ai, ka ko e matapā langi. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e talaloto ē ʻa ho sevāniti, ka ko hoʻo pani ʻo Haisia. Ko e uaifi fifita naʻa ne laka ʻi Saione. Laka he ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻAfiona. Laka he ko e matapā ʻo langi. ʻOku tala he poto ko Solomone, ko e hoihoifua ʻe ʻikai ala falala ki ai. Pea ko e matamata lelei ʻoku hā mei he molofia. Ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko eni ia ʻe fakamālōʻia. Tuku hano ʻinasi ʻi he ngaahi matanikolo ʻo e fakafetaʻi. ʻOange hano tuʻunga ʻi he ngaahi feilaulauʻanga fakafetaʻi ʻo Saione. Ko e pongipongi ni ia ʻoku māfana homau loto. He ko e fefine poto ʻi he fakavaʻe ʻapasia ʻa ʻene moʻui. ʻIo, talamai ʻe he poto ko Solomone, ʻi he taufaʻāhau ki he koloa, ko hai ha taha ʻe monūʻia ʻo ne maʻu ʻa e uaifi fifita, he ko hono mahuʻinga ʻoku hulu ia ʻi he maka kula koloa. Pea ka ʻahiʻahi ʻe ha taha ke fakatau ia, tala atu ko e launoa. Ko e faʻē fifita, hulu ʻi he koula mo e siliva. Ko e ʻaho ia ko ē ki he fāmili. Ko e ʻaho ia ko eni ki he houʻeiki Pavelo. Fale ʻAho mei Kavafusi. ʻA e faifekau mo e siasi. Talimatolu mo e kāinga. ʻAho mole ai ʻemau mataʻikoloa. Ko ʻemau hanga hake ki he fakafetaʻi. Naʻa ke fakakoloa ʻa e fāmili. Naʻa ke fakakoloa ʻa e siasi. Mo e kolo pea mo e fonua. Naʻe ʻikai fai ʻaki ia ha koula pe siliva. Ko e fefine pē ia naʻe malimali. Ko e fefine pē ia naʻe anga mokomoko. Ko e faʻē pē ia naʻe anga fakatōkilalo. Ko e tokotaha pē ia naʻe ʻikai hā hono leʻo ʻi he ngaahi fakatahaʻanga. Naʻa ne nofo ʻi tuʻa puipui ʻo fai ʻa e poupou ki he meʻa kotoa. Pea mo e ʻaho ni, ko e mataʻikoloa, kuo toho hake e ngaahi puipui. Naʻa ne fai fatongia ai. Naʻa ne toka ʻi he ʻafioʻanga ʻo e ʻAfiona. Faiʻanga ʻo e ʻapasia. Tau ʻa hono langi. Hiki mei ʻapi. Hiki mei he fāmili. Hiki ki he matapā langi. Hiki ki he ʻafioʻanga ʻo e Tamai ko ʻAtonai. Hangē ko e nofo masiva ʻa Sēkope ʻi Peasiva. Pea hanga hake ki he langi. ʻOku ʻafio mei ai e Tamai. Fakafetaʻi ai homau laumālie ʻi he houa ko eni. ʻI heʻene ʻapasia, naʻa ne sio ki ha ngoue vaine ʻi ha konga kelekele, pea ne tō ai e ngoue vaine. Ko ʻene fānau ia, pea naʻe ʻikai ngata pē ʻi heʻene fānau, ka naʻa ne lau mai foki mo e kāinga, mo e fānau ʻa e kolo ni. Pea ne teuʻi ʻaki ʻa ʻene ngaahi akonaki fakamaʻa. Nofo ʻaki kinautolu ʻa e langilangi mo e fai mālohi. Hono nima naʻe ʻikai fakavaivai. Naʻa ne ala ki he tuʻunga hapo. Naʻa ne ala ki he mīsini filofilo. Naʻa ne ala atu ki he kakai masiva. Naʻa ne fafanga. Ko e ʻaho ni, mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. ʻOhi ko Haisia. Mau lotu ki hoʻo ʻAfio. Ko eni mahalo Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ʻa hoʻo fakaʻofoʻofa ko eni. Hā mai e fofonga e laʻā. ʻAlomālie pea angi iiki ʻa hono matangi. Pea angi mai mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau kole ia ke fonu homau loto ʻi he koloa ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he faʻahitaʻu ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ke mau fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea fakamaama ai ʻo ngaohi kimautolu ke mau taau mo e fānau ʻa e ʻAfiona. Kau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e mataʻikoloa ni. Tuku ke hiki, pea mau māvae mo hono sino, pea tuku hono ʻulungaanga kiate kimautolu. Ke mau hoko atu ʻaki ʻa e fai fatongia. Kole kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa ni. Huafa ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu. ʻĒmeni. ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAloʻofa, ʻo kai ia mo siʻi haʻisia, ʻe ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Thank you. ko e langi ke fakakakato ʻo taʻetangata. Thank you. Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. ʻIlonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki ai ʻo hā, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu ʻo kitautolu ha momoi meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, ʻe mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola himi, Maʻunga Kelesi Makehe ʻo e pongipongi ni, hono 19 ʻa e folofola himi, 19 himi ʻoku kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Taha ai ko e ngaahi himi manako ʻa e pekia. Fakafetaʻi fai maʻu ai pē ki hotau ʻOtua, ʻi heʻene manatuʻi ʻa e tō ki lalo. ʻIo ke tau fakafetaʻi ki he ʻEiki lelei, ʻi heʻene tokangaʻi hotau laumālie. Fakafetaʻi ki ʻolunga pea toe fai pē. Fakafetaʻi kia Sīsū ʻi heʻene ʻofa. Veesi fakaʻosi. Faʻē Lutani. Saame ʻa Mōsese, ko e Saame 90, e tangata ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ko koe ko homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he fua e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pea foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi fusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tafuʻua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fotu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto moʻui, ʻe aʻu nai ki he 80. Ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau kuna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo e tuputāmaki ʻo taau moʻungeia? Ako mai ke mau fakafuofua pē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, ko futu, ʻo lolou telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe ʻAfiona. Ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki ho kau tamaioʻeiki. Pea ki heʻenau fānau ho langilangi, ʻio, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Pea ʻai ke tuʻumaʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻumaʻu ia. ʻĒmeni. Ua e lēsoni, ko ia mei he ʻuluaki tohi ʻa Paula ki he kāinga Kolinitō, 15 ʻo e vahe. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia, ʻio, hangē pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Kae takitaha ʻi hono vahe na, ko e polopolo ko Kalaisi, kapau ʻa kinautolu ko Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Ko e hoko ʻa e ngataʻanga, kuo tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakataʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vave. Ka kuo fakataʻanga mo e fili ʻa fakamui ʻa mate, he ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻa e siana taʻe loto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻo kiʻi fai fakamoʻui ʻaki ia, kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai pe ha ʻakau kehe, ʻa ʻoatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu. Pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia, ʻoku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto kalafu, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, taau ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. Hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui, naʻe hoko ʻa ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. He talaʻehai ʻoku hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, ka te hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Muʻa e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē ʻa e meʻa efu na, te maʻu e faʻahinga meʻa efu. ʻIlonga pē ʻa e tupu fakalangi na, te maʻu e tupu fakalangi. Hangē ko ʻetau maʻu e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki ʻetau maʻu e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava e kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kae hokosi e ʻauha e taʻefaʻaʻauha. ʻE, tau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi, fakamoʻui ʻo e talupite, ʻio, ʻe ifi ʻa e talupite, ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, ka ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻohani ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Ka ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻohani ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosi e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā hoʻo ikuna? ʻE mate, ko fā hoʻo huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻI hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ʻoku mou fakaongosia, ʻOku ʻikai ko e Laufānō ia. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he tokotaha tapu ni. Fakatapu atu ki Tangikina ʻAme, ʻi he tau ʻi Fale ʻo ʻAme. Fakatapu atu ki Haʻata Lotu. Fakatapu atu ki he Piki ʻo e Tonga. ʻAisea, Sene, Maʻasi. Tapu atu ki he Fahu. ʻE tomuʻa ke ʻalu atu e fakatapu ʻi he sola, mahulangi, ʻo tau kau fakataha ʻi he meʻa fakaʻeiki, ʻAisea, Sene, Maʻasi. Pea tā muʻa mo e finemotuʻa tuʻa ni, ko e mokopuna fefine lahi taha ʻi he fanga mokopuna ʻe 36, ke fakahoko atu ʻa e piokālafi ʻo ʻAisea, Sene, Maʻasi. Ko ʻene veesi manako, Saame 27, veesi 1 ki he 4. Ko Sihova ʻa hoku maama mo hoku moʻui, te u manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teteki ki ai? ʻI he ʻunu kiate au ha kau faikovi ke kai hoku kakano, ʻa e fai mai hoku kau fakamamahi ʻi he ngaahi fili, naʻa nau kumukumu peto. Neongo ʻe nofoʻi mai ha konga kau, ko hoku loto ʻe ʻikai manavahē. Neongo ʻe tuʻu kiate au e tau, naʻa mo ia te u fakalaka. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Ko ʻene himi manako, himi 19. Ko ʻAisea, Sene, Maʻasi, naʻe fāʻeleʻi ia ʻi he ʻaho 12, māhina 11, 1949, ʻi he falemahaki Vaiola pē. Ka ko ʻene mālōlō eni ʻi he ʻaho 14, māhina 6, 2006. Siʻene mālōlō eni ʻi hono taʻu 70, mo e māhina ʻe fitu mālōlō. Ko ʻAisea Seneti, naʻe tupu ʻi he ongo mātuʻa ko Uili Kaveinga ʻo Haʻavakatolo, pea mo ʻAlisi Lose Tupou ʻo Kolovai. Naʻe tupu ʻa e pekia ni ʻi he fānau ʻe toko 12, pea ko e pekia, ko e lahi taha ia ʻi he fānau. Ko ʻAisea Seneti Maʻasi ʻo Kolovai, naʻe maʻu hoa ia kia Suliasi Tonga Maʻasi ʻo Foʻui pea mo Haʻavakatolo. Naʻe fakakoloaʻaki kinaua ʻe he fānau ʻe toko fitu, fanga mokopuna ʻuluaki ʻe 36, mo e fanga mokopuna ua ʻe toko hiva. Ko ʻena fānau, ko e lahi taha ko Tēvita Hila Maʻasi, ko e ua ko Loueni Tautuaʻau, ko e tolu Faifekau Kutone Maʻasi, ko e fā ko Tēvita Tongotongo Maʻasi ʻoku ne nofo Nuʻusila, ko e nima ko Taniela Mateaki Helotu Maʻasi ʻi Setuata Fakakonifelenisi, pea ko e ono ko Taulama Maʻasi ʻoku ne nofo ʻAositelēlia. Ko e siʻisiʻi taha ko ʻElisapeti Sisifaafi, nofo Pagopago. Ko hono tuʻunga fakalotu, ko ʻAisea Seneti Maʻasi, ko e fefine akonaki, pea ʻi he taimi tatau naʻa ne hoko ko e tauhi ʻaho mālōlō. Ko e faʻē naʻa ne mateakiʻi hono ngaahi fatongia fakalotu, pea mo faitotouivi hono fua e kavenga lotu. Ko hono ʻulungaanga, ko ʻAisea Seneti Maʻasi, ko e fai fita mo tonu ʻi he tapa kotoa pē ʻo ʻene moʻui. Naʻa ne fai ʻa Siavele ko hono fatongia ʻi he tapa kotoa pē ʻoku ne ʻi ai. Ko e faʻē angalelei mo fotu malimali ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku ʻikai te mau ʻilo e taimi ʻoku ʻita ai. He naʻa ne fotu malimali pē ia ʻi he taimi kotoa pē. Neongo ʻoku loto mamahi pe faingataʻaʻia, he naʻe tali malimali pē ʻi he ʻaho kotoa. Ko hono fakamatala, ko e faʻē masivesiva. Hala ha paʻanga, hala ha koloa, ka ko hono mataʻikoloa, ko e faʻē kakano loto ʻaki ʻa e ʻofa ʻa ʻene moʻui. Ko e faʻē toʻa he fepaki mo e faingataʻa. He naʻe ʻikai pē ongo siʻono leʻo ʻo tatau ai pē ʻa e faʻahinga tūkunga ʻo e moʻui. Naʻa ne kei malimali pē. Ko e faʻē naʻa ne fai pē hono fatongia ki he lelei taha, ki he fakaʻofoʻofa taha, pea mo hono ʻosiʻosingamālie. Naʻe ʻikai te ne loto ke fakamuʻomuʻa nima ha fatongia kuo tuku kiate ia. Pea ko e taha ia ʻene ngaahi lea: ʻAi pē meʻa kotoa ki he lelei taha. Pea ka fai ha taha ha ngāue kuo ngali fakamuʻomuʻa nima, mo tō piko ai. Ko e lea ʻa e faʻē ni: Fai hoʻo lelei taha, he ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe fakahela ʻi māmani ko eni. Ko e faʻē mataʻofa. He naʻe ʻofa pē ia ʻi he taha kotoa pē. ʻO tatau ai pē pe ko hano kāinga pe ʻikai, ka naʻe kei ʻofa pē ia. Taimi lahi, ʻoku siʻi afe mai ai ha fononga, ko e meʻalele ʻoku ne maʻu, ʻe foaki ia maʻa e fononga. Ka kei malimali pē ia, ke hangē ʻoku maʻu siʻono meʻa. ʻE ʻikai loto ke sītuʻa ha fononga ʻoku ʻikai maʻu ʻa ʻene fiemaʻu. Naʻa ne fakahingoa pē homau kiʻi ʻapi masiva ko Talipaea. Ki ha taha pē ʻe fie afe mai, ʻe ʻatā pē ʻapi ko Talipaea. Ko e faʻē naʻe fanafana akonaki lelei ki siʻene kiʻi fānau. ʻA e feʻofoʻofani, ʻa e ʻofa, ʻa e fakaʻapaʻapa, ʻa e moʻui tōpono, ʻa e ʻiloʻi siʻono masiva. Ko e fanafana meʻa kotoa ia ʻa e faʻē ko eni. Ko e faʻē naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi. Pea aʻu ai pē ke hoko atu ʻa e fua hono manava ki he Kolisi ko Siaʻatoutai. Naʻe muimui holo ai pē ʻa e faʻē ko eni ʻi he ʻaho ʻo Pikivai. Naʻe ʻikai toe lau ʻe he faʻē ko eni ha ʻapi kehe. He naʻa ne hiki mei he tuʻunga fale ki he tuʻunga fale ʻi hono huo mo fakamaʻa ʻa e ʻapi kotoa pē ʻo e Siasi naʻe ʻi ai ʻene fānau. Ko e faʻē naʻe moʻui ʻaki pē ʻe ia ʻene fānau tangata. Neongo siʻene masiva, ka naʻe ʻikai loto ia ke fai ʻe he tamaiki tangata ha ngāue. ʻE tuku pē ke fai siʻona tuofefine ʻa e ngāue naʻe fai. ʻOku ne fufū pē kiʻi meʻalele ʻoku ne maʻu ke ʻave pē ki Siaʻatoutai, ke fua ki he kaveinga ʻa e faifekau ko Masiʻetoni. Pea ko ʻene lea tuku ia kiate kinaua: Moa, fai ʻetau ngāue, pea fai ki he lelei taha. Ko e faʻē naʻe mafili loto. He naʻe fakamoʻuekina pē ia ke vahevahe hono taimi ke fai ʻene lotu. Faʻa fakahua ange, tuʻu tonu, Haisia, ko e tuʻu he taimi ni ʻoku lahi ange hoʻo lotua ko ia ʻiate au ko e faifekau. Naʻe aʻu pē ki he fakaʻosiʻosi ʻo ʻene moʻui. Mo e kei ui pē ʻa e fānau ke fai e lotu. Ke siʻi fai e tōnunga mo fakalaulauloto ʻene toʻonga moʻui. He naʻe ʻikai siʻi lea ia ha meʻa. Ka moʻui fakaongoongo pē mo manumanu. Naʻe mahuʻinga pē ia pē ia ke moʻui feʻofoʻofani, feʻofaʻaki ʻene kiʻi fānau. Naʻe feinga ʻi he taimi kotoa ke mahino ki he kiʻi fānau ʻa e tupu masiva. Ka ko e taha ia e manatu telie ʻa e fānau. ʻI he taimi ʻoku hiko ai siʻanau haka, ʻe fakatotofo e fānau ke nau mākona. Ka inu muʻa vai pē, mo malimali ke hangē pē ʻoku toe ha meʻa. Taimi lahi ko e kiʻi lea ia ʻoku tō mai malu. He ko e faʻē masiva. Tau kaihaʻa pē, kae kikia ke melino. Ko e faʻē toʻa eni. Ko e taimi kotoa pē ʻoku afe ange ai e tangataʻeiki faifekau ki hono vakai, ko e lea ʻa e faʻē, ko au eni, ʻoku ou sai pē. Ko e mālō pē mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he teuteu ke ʻalu ki falemahaki Vaiola ʻi he ʻaho Sāpate 14, naʻe ngalo ʻiate ia e meʻa kotoa pē. Kae fakafetaʻi, naʻa ne fekau ke toʻo mai ʻene Tohi Tapu. Haisia, Seneti, Maʻasi, kuo ke tatau ai ki he fāmili, siasi pea mo e fonua. Pea ʻamusia koe, kuo mahino mai e fonua. ʻOku ʻikai ngalo ho fofonga ko, mo ho tōʻonga fakalaulauloto. ʻOku ʻikai ngalo ho fofonga malimali ʻiate kimautolu. ʻOku ʻikai ngalo ho ʻulungaanga lelei. Haisia, Seneti, ʻoku mau salute atu he ʻaho ni. Ko ʻemau tatau ē, folaua, ʻoku mau ʻofa lahi atu, leveleva e malanga tatau atu. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai. 567 ʻo e folofola himi. Fakamolemole meʻa ke tau hiva. Sīsū, ko hā mai ē, ko e tuʻu masani pē, ko e loto kotoa, ʻi ho fakaʻofoʻofa. Sihova, ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai. Te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui. Ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Hono 27 ʻo e ngaahi Saame. Pea ko hono fā ʻo e konga, ko e kaveinga, ʻe sio pau lata ai au. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo tau kotoa. Tapu mo Kākina, ʻāmeni. Tapu mo Tuʻi ʻo e Tau, ʻāmeni. Tapu mo Paveo, ʻāmeni. Fale ʻo e Houʻeiki. Tapu ki he faifita ko ē, ʻe fakatātā mai ai kitautolu ʻi he maʻuʻanga Kilisimasi ko ē. ʻAisia, Seneti, Maʻasi, tapu mo Tamafusi, Haʻa Matāpule, tapu mo e Fahu, tapu mo e Motuʻa, tapu mo e ngaahi faifekau ʻo e vāhenga ʻi kō, tapu mo e tangataʻeiki talēkita ʻo e ʻEvangeliō, tapu mo e tangataʻeiki tokolahi ʻo e Siaosi Tautai, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki taulaʻeiki. Pea tapu mo ʻa e faingamālie ʻa Kafusi, ʻo foaki atu ʻa e palesiteni ʻo e Siasi, Toketā Faifekau Fakatuʻi, tangataʻeiki sekelitali lahi, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, Konifelenisi Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻO hoko mai ʻo e palesiteni pea mo e Siasi, Tamafusi Tēvita, kae ʻumaʻā ʻa e ʻōfisa kolo, Faifekau Lueni, ʻAna Kola Lisa, mo Makapuna, tauange mo e ʻOtua Māfimafi, ne foaki atu kiate kimoutolu ʻa e nonga ʻa e ʻOtua. Ke langilangiʻia ai pē ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakamālō lahi ki he ngaahi faifekau pule ʻo e vāhenga, ko ia ko e koloa lave ai ʻa e motuʻa ko ē. Fakafofongaʻi atu pē ʻa e ngaahi pule ʻo e kolisi, sekelitali lahi ʻo e Siasi, ngaahi tiuta lahi, Nafuau, Kolisi ko Siaʻatoutai, Tamafusi, meʻa mai, tātānoa pea ʻAna Koloisa, Haisia, Seneti, Maʻasi, ko e faʻē ia ʻo Nafuau. Ko ʻene moʻui ia. Ko hono loto ia. Ko ʻene tukupā ia. Ka mau lau monū lau tāpuaki, ngaahi tiuta lahi mo kimautolu kotoa pē. Ko ia ko ʻIngasia Nafuau, ha toʻa, ha helo, ha poto. Mahuʻinga maʻu pē ʻa e moʻui ki ha toʻa. Tokanga ki he lea ʻa e toʻa. Tokanga ki he tohi ʻoku lau ʻe he toʻa. Tokanga ki heʻene tōʻonga. Tokanga ki heʻene talatuku. Tokanga ki hono fale pea mo ʻene fānau mo hono fanga mokopuna. He ko e toʻa. ʻO nofo pē ʻo fakakaukau Kapufusi. Hangē pē ko e faleʻi ko ia ʻa Solomone, tohi Palōvepi vahe 31. Ko e fakamāʻopoʻopo ʻa e talanoa ʻa e kau poto ko e faʻē. Lahi pē ʻa e kau faiako, houʻeiki taulaʻeiki, palōfesa. Ko e faleʻi ʻo e ʻaho mo e fonua, ko e faʻē. Ko e poto ia. Ka meʻa mai houʻeiki, ka mo e siasi, mālie kiate au. ʻa e fai tuʻutuʻuni ʻa e faʻē ko ē, ko e Sāme, ko e fehuʻi, ko e ʻai e fakatau melino ʻa Tonga. Talamai ʻe he faʻē ko eni, Kavafusi: Ko Sihova hoku maama mo hoku fakamoʻui, te u manavahē kia hai? Manavahē ʻa Tonga he Kōviti 19 mo māmani. Ko au ia, ko hoku maama ʻa Sihova, ko hoku fakamoʻui ʻa Sihova. Tala atu ki he vahe hihifo, ʻoku ou manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teteki ki ai? Mālie, talanoa mai e faifekau ki Siaʻatoutai. Naʻa ma maʻu faingamālie pē kia ʻAisia. ʻA kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi Tonga ni. Tau ʻi ai pē ʻo faingamālie ʻa ai. Ko e sētesi ua pē. Tonga! Ko e moʻui ia ke maha toa. ʻOua ʻe talanoa mai e ʻulungia mo e foʻi. ʻAi ke ikuna. Langa, langa ke ʻosi. ʻA pē ʻikai ke lava langa ke ʻosi, luke tafa, tuku mo e fakamā. Langa ke ʻosi. Ka ko tau, tau ke ikuna. Pea ka ʻikai, pea tuku. Fusi e fukainaina mo e mole taimi. Tau ke ikuna. Pea ko e tapou pē ia ʻa e faʻē ko eni ʻi he faifekau ʻo Siaʻatoutai, Toa Masi. ʻE maʻu faingamālie au ke u lave he monū ʻa e talaloto ʻa Sione ʻAmanaki Havea. Ko e faifekau ʻiate au, ko e tefitoʻi nāunau ko e toa. ʻOua ʻe lau e foʻi. Ko e foʻi, ko e falala tangata. Falala koloa. Kapau ko e ʻOtua naʻa ne ui koe ke ngāue, ʻai ke toa. Fiemaʻu ha toa. Monūʻia ʻa e Pangai Kavafusi, ko e toka ʻa e toa. Toka ʻa e toa. Talamai, ko Taniela naʻe ui ia ʻUlufaga Fakatapu. Ko Taniela Tetetete. Mālie. Lotu pē toa. Ko e ʻai ke hā, pea tau nofo ʻo tali mate pē. Lau tetetete pē. ʻUlufaga Fakatapu, tui ʻo e tau. Pea tau lau masiva pē. Ke meʻa mai Kavafusi, ko Taniela, ʻe fononga pē ʻa Taniela Tetetete ke faifekau. Ko e manava ia ʻo e toa. ʻE ʻi ai e faifekau ʻe ua. ʻI ai e ʻōfisa kolo. ʻOua ʻe talanoa mai foʻi. Ko e foʻi, ko e falala tangata. ʻA mālie pē ʻa e Saame. Tau ki ai e loto e faʻē ko eni. Ka ʻikai ke lau e fakafoʻituitui Kavafusi. Talamai ʻe ia, neongo e nofo ʻi Mahakonga Kau, ʻikai ke manavahē au. Pea ka tuʻu mai e tau, neongo ia te u falala pē. Ko e ʻai ke hā e konga kau, Kavafusi? Ko e ʻai ke hā e matatau? ʻOku ʻikai ke manavahē au. ʻOku ʻikai ke manavahē au. He ʻoku ʻikai ke falala au ki ha taha. ʻOku ʻikai ke falala au ki he fānau. Falala pē au ki he ʻOtua. ʻA ia ko e toa. Laveʻi atu e fakamatala ʻaʻana ʻa Koloisa. Ko e lahi ʻo e fānau ʻe toko 12. ʻAi ke toʻa. ʻAi ke te lava fakamuʻomuʻa nima. ʻAi ha meʻa pea ʻai ke mate ai. Tavafusi, ʻo Fālea, Maoa, Peau, Inafualu. Ka ʻoku ke ongoʻi pē koe, ko e fatongia ʻoku ke fai he ʻikai te ke mate ai, tuku ʻe koe mo e maumau taimi. ʻAi e fatongia ko ē mole ʻa hoʻo moʻui. ʻOua te ke toe haʻu koe mo e kalofaki. ʻOua te ke toe haʻu koe mo e taʻefua kolosi. ʻAi haʻu te ke pekia ai. Pea meʻa ai pē houʻeiki mo Tonga. Ko e lalahi he loto fale, ko e tamai pē faʻē mo e lahi. Kae lava ako ʻe nautolu siʻi mālō ia. Ka ke taʻeako koe, sai ia he ko e lahi koe. Pea ka ʻapi e fānau ʻi ho tuʻa, sai ia. Hala koe e kelekele. He ko e lahi koe. Ko e lahi, ʻikai ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e tamai, pe ko e faʻē. Tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua. Ko e lahi ʻi he fānau ʻe 12, ko Haisi Seneti. Pea moʻui ʻo hangē ha lahi, ʻoua ʻe faʻa tangi. ʻOua ʻe moʻui lāunga. ʻOku laveʻi pē au e fakataukei maʻa kātoa. Meʻa ai, houʻeiki faifekau. Ko e tangata kilikiki mei Felenea. He au pē, ʻikai ke ʻi ai ha tangata ʻi Hihifo kilikiki. ʻIkai ke ʻi ai ha tangata. Kae meʻa mai e Felenea ko ia tā hoi Tonga ʻEiki. Ka ko e meʻa pē naʻe meʻa ʻa Hataia ʻoku kehe pē ʻa e Felenea. Mou meʻa ai pē tuʻutuʻuni e Puleʻanga Tonga, tapu pea tapu ʻo te fā kilikiki. ʻAkapulu pē fonua. He ko e faʻahinga kilikiki ia, ʻoku kilikiki ʻa tangata, fefine, siʻi mo e lahi. Kilikiki ʻa e kolo. Pea pehē, feʻunga pē ia mo Haisia. Ko e ʻatamai sipoti. ʻI ai e ʻaho ʻoku tonu, ʻi ai e ʻaho ʻoku hala. Ka ʻoku ʻikai ke lau e fakamālohisino. Tala mai naʻe lele mai e fiha, ʻikai meʻatokoni. Tala mai ko ʻene faiako, ko e uini. Ko e meʻa ʻoku lau pē naʻe ikuna e tau. Te lau mai ai koe, ke ʻi ai hamau totongi. Te toe hanga ʻo talanoa mai ia, talanoa e kau leka. Talanoa mai pē naʻe ikuna e tau. ʻOku pau pē ko e Felenea naʻa ne taaʻi pē pulu ʻo tō ki tahi. He ko e lau siʻi. Siʻisiʻi e kelekele ia ko hono ivi. Ka mālie fakafetaʻi. ʻOku fakamālō au ki he ʻOtua ʻa e ngaahi faʻē. Mālie. Hā mai he faifekau Siaʻatoutai. Ka ʻi ai mahino pē kia koe ʻa e faʻē ko ē. Mālie au ia, ka le kita ʻevangelio, ko e ʻapi ko Talipae. ʻOku ʻi ai ʻemau foha ʻoku peke, hūfanga he fakatapu. ʻOku wheelchair. ʻE taimi naʻe tokoto ai falemahaki, lava ange faifekau, hola taki ʻi falemahaki ʻo ʻave ki Siaina. Ke teuteuʻi hono fofonga. Ka ko e kafu. Tala mai e tutoni. Ka ʻi ai, ʻe ke tala ai ka Sione Kolo. Ko e kafu ia. ʻoku nofo ia he ʻapi ʻe Failēsisita, ʻalu 6000 lāngilangi. He kapau naʻe ʻilo ʻe Sione Kolo. ʻE. ʻAne ʻaku lea maʻu pē ʻa ʻAisea, ʻoku tokanga kia Sione Kolo tuʻutono. Ko e meʻa ʻoku ui ko e lotu moʻoni, ʻoua ʻe fuʻu kailama longoaʻa. ʻAve ha meʻakai ʻa Sione Kolo. Ke toe haʻu ko e talanoa lotu mai. Mātuʻaki, ʻoku tau ako pē tautolu he toʻa, he kakai ʻoku tokanga ki ai. Tokanga ki he paea. Ka mālie e kakai toʻa, ʻoku ʻikai ke lea, ʻoku lea lahi. Ka tatau ai pē ia Kavafusi pē ʻi muʻa ʻoku fai fakatapu, hema pē mataʻu. Ka nofo pē ia ko e toʻa. ʻOku makatuʻunga ʻa e ikuna he malaʻe ko e toʻa ia. Ko e fānau ko eni, Tūtone, Taniela, ko e loto ia, ko e loto. ʻE taimi ni ke ʻita. Ko e pehē atu ke fai ē, ʻoku ʻi ai pē loto ia Tūtone. Kakai loto. Ke lau naʻe tupu hake pē ia he manava ʻo e toʻa. Ko e lea tali ai ʻe he konga teuteu ke foaki e moʻui ki he tuʻutuʻuni ʻo ʻomai. Naʻa mau ko e lea fakaʻosi pē. Mālie ko ʻAna Koloisama, Faʻamatō Malanga, Halatafa Hau, longoaʻa. Mā e tokolahi. Mou meʻa mai pē ko e taʻahine lahi. Leʻo mālie. Fai ki hā. Ko Halatafa Hau ia. Tui ʻo e tau. Fai ki hā. Fai ki mā kia hai. Manavahē kia hai. Teki kia hai. Mālie ʻaupito. Ko e mālie ko e kumi meia Sihova ha meʻa pē ʻe taha. Ko e nāunau ʻo e toʻa ko e taha. Tūtone, ʻalu koe ki Siaʻatoutai, ka ke pekia ai, ko e taha ai. ʻAi te hako to, tokanga mai kia au, ko sai pē ia. Ko e siana ko ena tangata ko Sīsū ke muimui ai, ʻoku ʻikai toe ua ia. Te ke taʻeʻofa koe ki he houʻeiki mo Tonga ka toe ua. Ko e tangata ko ena ko Sīsū, ko ia pē ʻoku ke ʻofa ai. Kia Haisia mo e toenga fāmili ʻoku ke fehiʻa koe ai. ʻOku ʻikai te ke ʻofa koe ʻia Haisia. ʻOku ʻikai te ke ʻofa koe ʻia Lueni. Kuo ʻosi hoʻo ʻofa ʻaʻau kia Sīsū. Ko e toenga ia ko e fehiʻa pē, Tūtone. Fehiʻa. Ko e meʻa he ko Sīsū ʻoku taha. ʻAi. Ka ko e manavasiʻi mo e loto fasi. Ko e meʻa ko e ua. Ko ʻene taha, ko e ʻOtua. Heʻikai te ke. Ko e mālie pē. Talaange kia Mele, ka mo Māʻata. Talaange ʻe Sīsū kia Māʻata, ʻoku ke fekamaʻaki, fehākaʻaki ʻa e meʻa kehekehe. Ko e meʻa ʻoku lahi ʻoku taha. Mou meʻa hake pē houʻeiki, tuku pē mai fō. ʻOku taha pē ʻa e meʻa ʻoku lahi. ʻOku ʻikai ke ua ia. Taha pē. ʻOku kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai. Ko pē. ʻOku ʻikai te ke meʻa. Ko Ko e meʻa ʻoku ke kole ki ai te ke mate ai. Sai, ko e hā e meʻa ʻoku ke fiemaʻu ke ke kumi ki ai? Ke u nofo he fale ʻo Sihova he ʻaho kotoa pē ʻeku moʻui, ke u siofi e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki. ʻIsa. Tā ko Haisia, Sēneti, Maʻasi, ko ʻene kumi ki he fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki. Ko homau faingamālie pē he fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki. Ko ia pē. Taha. Fotu koe ʻi langi, fotu koe ʻi māmani, ʻoku ʻikai ke u toe toʻo ʻeku tokanga ki ha potu. Ko koe pē. Tamasiʻi fakaʻofoʻofa ko koe Sīsū. ʻŪ masani, toʻoa ai. Talu pē ʻeta feʻiloaki, ʻoku ou hanga pē kia koe. Talaange ʻe Mōsese ki he ʻOtua, ʻEkisoto vahe 33, ʻoku ou fie sio au ki ho kolōlia. Siʻi faʻahinga hoholi ko ia. Sio ha mātanga pe te ke sio ha fonua. Ko hai koe ke ke sio ki he ʻOtua? Te ke mate. ʻA mālie, hōifua ʻa e ʻOtua. Monūʻia ʻa e vahe ifo ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha ko ia ʻoku tokanga ke siofi e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki. Ke sio pē ki he ʻEiki. Ka mālie. Naʻa ke pehē ko ā mou kumi ki hoku fōtunga. Naʻe tali atu hoku loto, ko ho fofonga ʻEiki te u kumi ki ai. Ko e fakaʻosi ʻo e vahe. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki, fakatoʻotoʻa, tānaki, ʻe ʻolotoa ivi. Tala atu. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Ka sio pau, lata ia. Mālie. Fakafetaʻi, ʻetau laumālie, tūʻuta e lotu. Vāhenga hihifo, kapo ai ʻa e ʻOtu Tonga. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kakai ʻoku nau moʻui ke sio pē ki he ʻEiki. ʻE pē ke nau mātaaʻia ʻa e fofonga ʻo Kalaisi. ʻE fakafetaʻi. Ka sio pau, lata ia. Ka sio ʻa hono fofonga, ʻe toki lata ia. ʻĒmeni. Ko e fakaʻimi ʻe fakakakato atu. Ko ʻetau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Ko ʻetau fakaʻapaʻapa ki he fita ka ko e toʻa ko eni. 581 Folofola Himi. 581, ko e meʻa ke tau hiva. Tuʻu lava ʻi he langi, hono tuʻumau ko hono masani. Ka ko e mata ʻo hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki, ʻa e hono koloa. Ka sio pau, lata ia. Tau ka sio ʻa hono fofonga, ke toki lata ia. Ka Tuku e ngaahi lelei ʻo e langi ʻoku mou maʻu ʻo ʻikai ngatuvai. Pea ka ʻosi ʻa e ngaahi kuonga, teuteu toʻo pē ʻi ho fofonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka u ka sio ʻa hono fofonga, ke u toki lata ai au. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻofa ʻi he taimi. I don't know how far. Find out how far. I'll just keep walking down. Fakamolemole meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. 540 e himi. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. ʻIo. Kuo hao atu ki he langi ke pehē na. ʻE, ke fakasio mai ki he kau mālōlō. Veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki ʻi he tofa hotau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki ʻi he tofa hotau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. Meʻa hifo. Ko e tangata kuo fanau ʻi he fefine ʻoku kuo nounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake, pea tuʻusi ʻo hangē ha fisi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga ʻa e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ʻo houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua ʻe ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻi faʻē fita kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ki he ʻilo pau. Ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, ʻi he fetuʻu, ʻi he moʻui taʻengata. ʻI hotau fakamui, ʻi hotau fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ki he ʻalaʻanga ʻo hono sino langilangiʻia ʻo e ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Tau lotu. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ʻe Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu mo e moʻui, pea ka tui ha taha ki ai, te ne moʻui, neongo ʻene pekia. Ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate ia, ʻikai te ne mate taʻengata. Mau fakataufolofola atu, ʻe Tamai, ʻo kole ke fokotuʻu kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi ka mau ka hiki he moʻui ni, mau mālōlō ʻi heʻene ʻAfio. Ka hoko ʻa e ʻaho fakamui mo e toetuʻu lahi, ke hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu, Kapau ʻe tāpuaki hoʻo ʻAlo pele ʻa ia naʻa ne ʻomi kiate kinautolu, ʻoku ʻofa mo ʻapasia ki he ʻAfiona ʻo pehē, ko e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe he Tamai. Hoko ki he puleʻanga kuo tauteuteu maʻa kimoutolu, talu e tanupou ʻo māmani. Mai, ʻEiki ko ʻemau Tamai manavaʻofa. ʻOmi ʻa e meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaloa, ko homau Huhuʻi. Tau fakaʻosi ʻaki ʻa e kelesi, kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. Kau ʻaki homou ʻOtua, ho kau sētuane, ka ko e fakanonga ki Talipaea, e kiʻi fānau pea pehē ki he fāmili hono kotoa. Mālō atu kāinga, mai kotoa pē, kuo mou lava mai. Haʻisia Sēneti Maʻasi, Tauelei, Tauai, Tauai. Kāinga, ka tuku he ʻaho ni. Tuku pē kia Talimatolu, Kau, Pātoa, ke mau ʻaʻahi mai ki Tatafani. Kuo lava ʻetau ngaahi fatongia. Te leva fawa, ko tau atu. Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. Malimali. Ia.